Dwi'n Ysgol Glan Clwyd a dwi'n neud cwrs lefel 3 cam wrth gam. Yr ail flwyddyn ydi ar y foment. Dwi wedi bod ar profiad gwaith am 3 blwyddyn. Dwi wedi bod yn ysgol a dau cylch meithrin ond hwn di blwyddyn ola yn profiad gwaith. Pawb i deud hwyl fawr! Hwyl fawr! Dwi'n mwynhau yr oedran y blant oherwydd fatha mae yna gymaint o datblygiad fatha bob tro maen nhw'n dod fewn i'r cylch, da ni'n weld datblygiad wahanol. Maen nhw'n yma'n hapus, bob plentyn yn wahanol a ti'n gallu gweld fatha personoliaeth fatha'n dod allan bob cam. Dyma be dwi eisiau gwneud. Fi'n hoffi'r oedran, fi'n hoffi fatha gweld nhw'n datblygu Cymraeg, cos mae rhai'n dod fewn yn Saesneg o, o, o gartref Saesneg a dyn ni weld nhw datblygu yn Cymraeg. Wedyn yn erbyn y diwedd, maen nhw'n gallu gwneud brawddegau syml yn Cymraeg. Fel tiwtor iddi, dwi wedi gweld hi'n datblygu um, yn hynod o dda dros y ddwy flynedd diwetha. Mae'n berson gwahanol rwan i be oedd hi pan oedd hi ddechrau'r cwrs yn 2020. Mae wedi blodeuo gymaint ac hyd yn oed mae'r pennaeth y chweched yn Ysgol Glan Clwyd wedi dweud yn union rhyw fath. Dwi wedi cael gymaint o cymorth gan fy athrawes ysgol lle oedd hi'n gwneud lot o Zooms efo ni i fatha helpu ni datblygu yn y cwrs a deud be oedd y camau nesaf. A wedyn yn fama oedd Carys, Mel a Celyn, o'n nhw helpu fi datblygu yn fama, ond hefyd helpu fi i gweithio yn ysgol hefyd, a wedyn dod â'r gwaith ysgol i fewn i Bodawen. Pob tro dwi'n dod yma, maen nhw wrth eu boddau efo Emily. Mae'r adborth dwi'n gael gen nhw'n anhygoel. Mae fatha aelod o staff, dyna dwi'n gael o hyd ganddyn nhw. Mae hyd yn oed wedi mynd dros um, oriau profiad gwaith. Mae wedi gwneud dwbl, i fod yn onest. Bob profiad gwaith dwi'n dod mwy hyderus. Fi'n falch bod fi wedi cael fy enwebu ac mae'r gyd o'r gwaith caled wedi cael ei sylwi. Dwi'n teimlo'n falch iawn ohoni a mae wedi gwneud mor dda a dyn mae'n haeddu cael y llwyddiant yma. Dwi'n teimlo os, os y berson sy'n haeddiannol ohono fo, Emily di honno.